Me uaisei me a ungil tutau, e Sadoi, me a ungil tutau el mo er a rechedal a station. E dirrek el me a ungil tutau el mo er a rokui el listeners er a PWFM. Di ua ikel dilu Mister Telam, se obengkek el ngar tia er chelecha el tutau Mister Wayne Andrew, ngkang a vice chairman er sel PTA er a Maris Stella School. Sola me kemam a mlo er ngii a techellam el mei er chelecha el tutau, el kmal di mei el me share el obengterir a rebek el chad. Kirel a sel carnival el ngar er ngii er a Maris Stella School er a every year. Usually kede hold er ngii er a every September. Di for the first time a ki ngiluu el mo November el kuk ultuil er a ikel mla er ngii el chelsengul a skuul. Me aki kmal di ngar tia me a lo extend er a kmal ungil tutau el mo er a rebek el chad. Tirke el ngar er a 200 me a derengel el ngalek er a skuul er a Maris Stella, me a resensei, me a restaff. E me a loureng er a ungil tutau, me a omereng el saul el mer kau me a station er kau el kirel tia el techall. Tokuni tirke el rokui el alumni er a Maris Stella School. E dirrek el okiu tia kid el osisiu el techall, e extend er a kmal ungil tutau el mo er a rokui el skuul, a principal er a Belau el rokir. Kede blechoel kaketkakl er a bek el sils el kirel a siungir a rengeleked, me a omelisichel a omesuub. Me aki kmal di ngar tiang, e dirrek el kmal mereng a suliu. E mengemedaol er kemiu el bek el chad el mo sebechiu el me join er a sel carnival el mo er ngii er a November 6. E tiang a di mo er ngii sel Maris Stella Ball Field el ngar er a seriou er a ikelesia er a Sacred Heart Church. Me ak di nguu a cheldecheduch el mo er isei, e sola e kmal mereng a suliu. Mister Wayne Andrew a kora mo meskid a bebil er a detail el kirel sel fundraising. E a lebo er ngii a ker, e ng sebechem el oker, e kede mo cover a di, a lmuut el bebil er a detail el okiu tia el program. Kmal mesulang, e a ulaol e kora ka, Mister Andrew. Sulang e principal, e kmal ungil tutau el mer kau, Sadoi, kau me a rechedal a station, dirrek el kmal ungil tutau el mo er a rokui el chad er a Belau el orrenges er tia el program er kid. Di kuchais el uase ngar er ngii a sel committee er kid e principal, a tia kid el fundraising a bla de announce er ngii, a mla mo sebechel el meet e merekong, outline a ikel rokui el mo program er se kid el sils er a November 6. Sel program a mo er ngii er a sel Catholic Mission Field, tia el ngar er eou er a klou el ikelesia, Sacred Heart Church. Ng start er a 10 o'clock er a tutau el mo er a 4 o'clock er a afternoon. E kuchais el uase sel kmal kora klou el attraction er se kid el sils, we will have the water slide for the first time, e mo er ngii sel water slide, me a rengalek a sebechir el, you know, participate, e ngar se kid el water slide, and all the grades, a ikel rokui el grades a mo er ngii a booth er tir el olterekokl me a bek el bedengel a games. So many games that each class te mla plan a ikakid el games er tir, and I know it's a really good family day. Tiang a kmal mo ungil sils el mo er a rengalek me a family, chedam me a chedil a dirrek el kmal sebechir el mei e ngar tia kid el program er a skuul. Sel moktek er tia el fundraising a dirrek el mo olengeseu er a skuul, e ngka kid a principal ki bla mtela el ki mo meeting e kmal omes a ikel needs er a skuul, el ngii a blechoel diak el sebechel a tuition el cover. Me kede ousbech er tia kid el techall el olengit er a rechad er a beluu, especially a re alumni me a re di dekaudengei el Kristiano el sebechir el olengeseu er a skuled er a Maris Stella el uase mei me dekaingeseu e dengesuir a skuled er a Maris Stella Elementary School. E principal, a kuchais el uase tiang a dirrek el ngar er ngii, kede olterau a tickets, raffle tickets a oterul $2 per ticket. E a lsekum ke mecherar a one el booklet, tiang a kmal di osisiu me a ikel mla mo merek el fundraising er a last year me a year before. Ng one el booklet a 11 el tickets a ngar er a chelsel. E a lsekum ke mecherar a one el booklet e ng $20. So, ua ngar er ngii a extra el one el ticket el omenguu. And then, of course, ngar er ngii a raffle prizes, ngar er ngii sel first prize er a raffle ticket el $1,000, second prize a $500, mo third prize a 250, and then fourth prize a $100. E kuchais el uase you don't have to be present to win. You can be wherever you are, a lsekum te ngii mersii a ticket er kau, e you're the lucky winner, e a skuul a mo osiik er kau and then award you your prize. Sei kid a di kdung e principal, e kuchais el uase a rokui el ngalek er a skuul a dirrek el sebechir el ua el ambassador er tia el fundraising and their parents, me a rechad er a blirir, el olterau aika el ticket. So if you know someone who's a student, me a lechub e ng ngelekel a ngar er a skuul er a Maris Stella, a soam el omechar a ticket, you can check with them. Me a lechub e ng sebechem el mei er a skuul, obis er a skuul, a principal, they have tickets as well. And also on that day, se kid el sils, e ng mo er ngii sel entrance booth. Sel omsiseb er tia kid el kurand, e ng ngar er ngii sel booth el ngii a mo olterau a ticket er tia kid el raffle. Dirrek el kmal betok a ikel kall me a ikel mo oterul se kid el sils. So once again, e di kuchais el uase, it's gonna be a beautiful day. Theme er ngii a fun family day for all Palauan families, tirke el mo sebechir el mei. Se kid a di kdung e kuk el mo mesa principal. Sulang e Mister Andrew. Tia el carnival e Mister Tellames a mla mo betok el rak el ngar er ngii. Sola moktek er ngii a kmal di olengeseu er a skuul, er a orretel a skuul. Tekoi er a ua repair a skuul, me a tekoi er a dengki, meketeketang el skuul. Ng mla mo kired el kuk omes a se er a dengki e omtechei a baeb er a ralm. Dirrek el school supplies el ngar er ngii a rua books, me a ikel supplies el lousbech er a sensei. Dirrek el ultuil er a ikel mla mo merek el carnivals el mla ngar er ngii er a ikal betok el rak, e ng kmal klou a bla lengesuir er a skuul. Me aki melemolem el ultuil er a public, e ultuil er a rebek el chad el tir a kuk willing el olengeseu. E dirrek el kmal melemolem el invite er a rokui el parents. Mengititerir a rengalek e mei, bo lekaudengei a rengalek, el dirrek el sebechir el enjoy er a osisiu el occasion. E de kaingeseu el kuk chemodel a sesei el ngosuir a skuul. Aike el bek el ngar er ngii el sebechiu el odars a kmal appreciate a skuul. Ng di ua ikel lolekoi a Mister Andrew el uase ng ngar er ngii a ikel ticket el oterul. A one el booklet a 21 a ngar er a chelsel. E sola e sel mo ta er a ikel 20, me a lechub e ke mechar sel whole packet, e a chimo sel one er ngii a free. Oh. And again, you don't have to be present to win. 11, kobeng, 11 el tickets. $20 a one. $20 a cheral sel booklet. $2 a cheral a chimo el ticket. E a chimo er ngii a free. Me aki dirrek el kmal encourage, e olengit er a rebek el alumni el uase bo lsebechiu e mo ita a chelsengmiu. E mei me de bek el chad el kuk enjoy er sel sils, e dechudel a sesei el melemolem el olengeseu er a skuul. Aki melatk el uase a ikel kuk sesei el soiseb a kmal klou a bo lekedmeklii el kirel orretel a skuul, diak di el operation, dirrek el facility improvement. Me a dongu er a skuul, ultuil er a mo lmuut er a ikel dongu el lousbech er a sensei, me a dirrek el rua books, me a supplies el mo er a rengalek er a skuul. E le tia kid el fundraising el ousbech er tia kid el carnival el ngar er ngii er a bek el rak. Ng blechoel tela el udoud a kora somiu el fundraise el mengud er ngii el mo help er a skuul er a ua el taem? El taem aki omes er a, aki mle estimate er a ngar er a 30,000. Although ng betok a ikel kedmekill er a skuul, aki ulemdasu a se ka me bo domuchel el ngar sei kid. E kuk dengua a telkib. Olsebeched el kuk nguu e nguu el kldmokl a ikel lorechud er chelecha el kuk kora ngar er a short term me a mid term el goal er a skuul. E especially ng kmal mla mo betok a ikel kora skuul a chesmerball, di ua ikel kulekoi a rua tekoi er a supplies er a rengalek er a skuul, ua books me a ngerang. A dirrek el mla mo techelled el kuk omes a upgrade a internet. Mla mo dirrek el kired el omes a, kemiu a di medengei, dirrek el mlo er ngii a tablet er a rengalek er a skuul. Ng ikel bebil er a tekoi el kemam a kora melatk el uase a de mereched el kudmokl e ng mo ungil er a rengalek er a skuul er chelecha el school year me aika el betok el rak el merael mei. Di osisiu el taem e ng ki omes er a locha sei kid el figure el ngar er a 30,000. Me aike el tickets el kim mo olterau er chelechang, a kmo ngera el tekoi me ng mo sebechel el mo terau el rokui. E ng sebeched el omes er a ngar er a 24,000. 24, yeah. El kuk mo nguu a klou el tedobech er sel lomes er ngii a skuul. E hopefully aike kid el kuk oterullel a kall me a games me a ngerang a ngar er ngii a kuk sebechel el mo domedemii sel kora mo ngelsengesel e kede urekelii a 30,000. Principal, e dirrek el kuchais el uase, last year me a year before, e ng dirrek el kmal mle klou a donations el mla er a alumni. Sei a dirrek el ta er a kmal klou el foundation er a skuul. The school is really built on the alumni. Aike el donations el ngar er a alumni el mei, aike kid a kmal sebeched el uase ng rullii me kede surpass er sei kid el goal er kid. And that's a really good thing because without the alumni, we can never reach the goal. Me kede kmal olengit er a alumni el uase me deruul el me dmak er a November, e dongesuir a skuul er. Kmal ungil e last e domes aika kid el private school. A blechoel ngar er ngii a kora shortfall er ngii er a finance el er a operation er tir. E merekong e ng ngar er ngii a tuition el tela source er a udoud el mo help er a private, tirka el ngar er a skuul. E dirrek el ngar er ngii a subsidy el tuobed er a national government el dirrek el olengeseu a skuul. E ng ua ngera klungel a sel momes er tia el tuition er a lengalek er a Maris Stella me aike el subsidy el lsekum ng ngar er ngii er a national government el ekong. Ng mo ua ngera klungel a udoud el sel bo ldak aike kid el udoud e ng dirrek el di mo short er a operation er a skuul. Sulang er a ungil ker. El a rak e, especially sei kid el, sei kid el mkedmeklii a budget er a skuul. E a kot el uchul e me dobreng a sulel a national government el kirel sel subsidy el mei er a skuul, mei er aika el skuul er a bek el rak. Me a le klou a lengesuir er aika el private school especially. Uaisei. A tokuni Maris Stella School. Aki mereng a sulel a national government, mereng a sulel Olbiil. Dirrek el kmal sel klungel a budget el ki mo mengedmokl er ngii el kirel a rak. Oi, ng sebeched el cover a ududir a sensei, me a telkib el orretel a skuul, ng di aika kid el ki mo omes el ua teletelel a improvement er a facilities, me a ua dongu er a rengalek er a skuul, especially ua books me a ngerang. E aki mo ruebet er sei kid el ua ngar er a okedei el telael el somam el osiik er ngii. E ak mo ki kudmeklii sei, ng sebechel kuk mo domedemii a budget er a rak, me tia el merael mei el school year, e kuk sebechel kuk improve a lmuut el bebil er a tekoi el ngar er ngii er a chelsel a skuul er chelechang. Taita sei kid a locha ungil number el domes er ngii. E ngak a dirrek el kora dirk beches el mlo er a skuul. Aki dirrek el ngar er a assessment er a skuul er chelechang, omes a facility, aika mera el meketeketang el skuul. Aki omes aika el facilities el uase ng ngar er ngii a kora kired el mo mengesbreb, ng kired el change a bail. Dirrek el ta er a kmal klou el uldesuel el kirel a skuul e Mister Tellames a fence er a skuul el meliuekl. Skuul er a rengalek e sel defense er ngii a mo meklou a rengud er a security el kirel a rengeleked. Ng di blechoel kora dirk ngar er ngii a tirke el kuk kora di melai a shortcut el oeak a maurir a skuul, me a lechub a rengalek er a skuul a tuobed el mo cross a street el mo er a stoang, me ng dirrek el ungil er a safety er a rengalek. A fencing er a skuul, me a dirrek el tia el, aika el facilities el blil a omilir a rengalek er a skuul. Sel auditorium, omodengelii el dirrek el kmal meketeketang el auditorium. E a uchei er a lebo er ngii aika el meklou el facilities er a beluu er a Belau, sel ta er a mle kot el ousbech er ngii a buai el kirel aike el meklou el ongdibel. E me sel ta er a uldesuel, ng di bebil er aike el ngar er a long term plan. Me sel udoud el ki mo er chelecha el rak a kmal di mo omes aike kid el orechudel. E kemam a lmuut el mo dmokl er a lmuut el mo lomsub e hopefully me sebecham el lmuut el mo er a future el kuk ouchais el uase kede kirel ker er aike el urerel a skuul me aike el mle sebechel el mekedmokl el kuk okiu tia kid el fundraising. E le ngera bebil er a kora source er a funding el mo er a Maris Stella? Sel domes a funding source e kede medengei el kmo sei a tuition a ta er a source er a funding el diak el bo lak. Me tia kid el supplemental funding el ngar er a national government. Ng ngar er ngii a kora ngodech el source er a funding el mo er a skuul, el mo omes er ngii ng consistently ngar er ngii el sebechel help er a skuul. Me a lebo e kom mla mo ousbech tia kid el fundraising el ta er a source el mo olengeseu er a skuul. Aike el kudengei er chelechang a di sei kid el funding el ki mo er ngii er a national government me a tuition. Aike kid a teblo el source er a funding. E because ng mla er ngii tia kid el carnival er aika el betok el merekong el rak, e tia kid a dirrek el ua el kora ngosuir a skuul a kmal klou. Me aki melemolem el ousbech er tiang. A skuul a dirrek el melatk el uase in the future, aki dirrek el melatk el kuk omes a grant opportunity el kuk kirel a skuul er aike el meklou a ultutelel el lak el mekedmokl el metacherbesul. Di again, di ua ikel tilung kora dirk ngar er ngii a klou el kmo lomesubel a skuul. Me ng sebeched el mo kudmeklii a ungil plan, e mo tap into those other source. E le ngar er ngii a pandemic e Mister Andrew, kom a principal e mla mo kired el osiik a rolel e kede, ng di kid el mo fund aika kid el kmal meklou a ultutelel el mer kid a chad er a Belau. Uaisei. E le ko kora mle me, kom mle mention er tia el, tirka el alumni el kmo se ng ungil el mei me dirrek el olengeseu. Ng locha dirrek el sorir, ng locha sorir el dirrek el momdasu e rullii a kora scheme el mo commitment er tirka el alumni el mo donate er a certain amount er a udoud e sebechir el rullii el annually, maybe 2 years and 5 years. Te make sei kid el commitment me kom dirrek el mo medengei el uase sei kid a ta er a source er a udoud el mei el sebechel el mo olengeseu er tia kid el rokir el operation er a skuul. E tia kora mle mention e kora kmal ungil. Te betok a alumni el sebechir el donate, e ng di blechoel diak a kora ouchais er tir me a lechub e ng reminder el mo er tir me. Uaisei. Sado, e ng dirrek el kmal ungil el uldasu e dirrek el ta er a ki momdasu er ngii el kiram el mo meruul er ngii, principal me a committee, fundraising committee er a skuul. Ngak a alumni er sel kuk Pohnpei Agriculture and Trade School. Dirrek el ta er a Catholic school el mla er a Pohnpei, el dodengelii el mla close. Sel PATS, Pohnpei Agriculture and Trade School, a mla close, especially tia kid el molekoi er ngii, Sado, e a uchul me ng mle close a school, le ng one er a ikel meklou el source er a funding er ngii a mle milkimed, mlo diak el sebechel el continue a school. Mlo diak sei kid el source er a fund el, actually ng diak el betok el chad a medengelii, ng di ngike el founder er a school, Father Costigan, ngike mla er ngii a re friends er ngii el firemen er a New York. E se er a le metemall sel World Trade Center, e betok er tirke kid el friend er ngii el mle donor er a school, a mlad er sei kid el World Trade Center, a rebet a World Trade Center, me ng sei kid el foundation er a source, one of foundation er a source el funding er a school er a sei kid er a lestop, e ng mlo diak el sebechel el melemolem a school, me ng over the 5, 6 years el continue el operate, e ng diak el sebechel operate on the tuition alone. Sei kid el molekoi er ngii e Sado, e a dirrek el kmal klou a ultutelel e ng kirel a committee er a school, tia kid el fundraising committee el omes er tia kid el alumni association. The alumni association is such a big part of the school. Even at other graduated many years ago, Sado, ng di, you know, you are from that school. You will always, your life history, di ngar er ngii sel Maris Stella el part er a life history er kau. E sei kid a, actually, a uleki ngar tiang a somam el dirrek el uase a school a sel dongetmokl er a rengalek el mo merek er a school, first and foremost, we want them to have the spirit of the Lord, the spirit to serve, the spirit to give. E sei kid a ki mo olengit er ngii el uase a lsekum ke alumni el mla mo merek er a Maris Stella, over the years, the school is calling you back. E me mruut el ngosuir a school el continue. Ke kora mle mention e Mister Andrew el kmo ikang a Catholic school e. Me ak kora di omdasu el kmo ng locha dirrek el kirel a ikelesia er a Catholic el kuk mo ngar er ngii a contribution er tir. Yes, definitely. El mo er a school me tirka el members a medengei el kmo uase ng kede support er a school el financially. Le ng soad a rechad el tirka el student a ltobed e dirrek el bo loureor el mesiou er tia el ikelesia el either te mo padre me a lechub e ng ngar er ngii a ikel bebil er a service el tir a provide el okiu a ikelesia. Uaisei. And I know tia el school e a ua el chimal a ikelesia el, you know, one of the main purpose a to help the youth, a rengalek el mo medengelii a vocation er tir. What is the Lord calling them to do? Maybe that time, you know, when you're in different places, it's hard for you to really hear the Lord, eh? Di om ngar er a Catholic school, el tutau kede meluluuch, and then, you know, it's a regular thing that you experience, sei kid a dirrek el olengeseu er a rengalek, so when they grow up, they know what the Lord calls them to do. Ng di kmal ungil, ng di kmal mereng a suliu le ngak a dirrek el alumni er a Maris Stella. Oh, very good. Actually, sei kid el, tia kid el building, el two story, el concrete el building. Se ta er a building el beches el mlo dechor er a school er a Catholic Mission. E kemam a mla er a school se er eou er a mlo, me a bebil er kemam a mle move el mo er a Mindszenty, me ousbech a ikel class er a classroom er a Mindszenty. E merekong se er a bo lemerek, E kemam a mle move el mle fifth grade e mo. Se aki bo fifth grade, aki mle move el mo ousbech er tia kid el beches el building. E mla sel 3 years e graduate er a eighth grade. Me te betok a alumni el tilobed. E se a former president Remengesau, me te a alumni. Uaisei. Doctor Ngiraitei, Doctor Yano, tirke a bebil er a alumni. Me te kmal betok a alumni er a Maris Stella el obo mo ousbech a ngeso el mo er tir e mo ousbech a ngeso er tir, te kmal ungil. Me kom make sure e kom invite er tir. Uaisei. Kau tia el mla ouchais e, Mister Tellames, I think one of the things that will be really helpful, sei kid el sils e kede rullii el kmal mo klou a awareness. Maybe also, I don't know, I'm just thinking a lsekum ng mo sebechel a radio station er kau el available el olengeseu er kemam el ngar sel sils el ngar er a field el, you know, call out to the each class, me te mei. Kuk loia, you know, donations er tir. That's what we're hoping el uase kuk ng ngar er ngii sei kid el techall, ng dirrek el kmal klou a lengesuir a skuul. Ng di kmal ungil berei, bo mengedecheduch er tirka el chedemam me ng sebechemam el mo ekong me. Se ng November 9? 6. November 6? Uaisei. Oh, ng di tia kmal ungil. Kmal ungil a live, uaisei. Ng ngar er ngii a kora ngodech el somiu? That's it, I guess. Tia ke Sado, kom just a di mle ikei kid a kora somam el ouchais, e sola kemam a kmal ngar tia el kmal mengelechel er a rebek el alumni, a rebek el ngalek er a skuul, whether ke mla er a skuul er a Maris Stella ng diak. Again, as a principal, ak kmal invite er a rokui el school principals. Bo lsebechiu e mengititerir a rengelekiu e mei, me kuk bo lekaodengei a rengeleked, e de enjoy er a osisiu el sils, e de kaingeseu er a osisiu el taem. Betok a sebeched el dmak e kudmokl el rokui. Aki dirrek el kmal di ngar tia el kmal mo mereng a sulem kau me a re listeners er kau. Support er a PWFM el kirel aika el kuk merekong el carnivals el mla ngar er ngii er a skuul. Uaisei. E melemolem el ultuil er kau er aike el kuk mo sebechem el odars er ngeso. E tokuni a re alumni. A skuul e ousbech a ngeso. E aki oumera el uase kemiu a klisichel tia el, melemolem el klisichel tia el skuul. Te keklam er a rokui el tekoi el kirir tirka el betok el mekekerei el ngeleked el mera el mei el soiseb er a skuul. Me a rekuk mo tuobed er tia el mei el skuul. Me aki kmal di mereng a suliu. E dirrek el kmal olengit er a Rubak el Dios me ng mo mekngeltengat er a rebek el chad. Ngera el omuchel el bek el chad el kirel sel sils, me bo lungil a eanged. E bo lsebeched el me kasoes el bek el chad. E sola de enjoy. E kuk de ngesuir a skuul. Ng di ikei kid e ke mesulang e Mister Tellames.